Menurut saya cuman orang-orang lemah yang batuk gara-gara Orama Ocap nih ya. Kalian kalau misalnya nggak tahu Ocap, Ocap tuh udut gitu ya, rasa udut. Dari dulu tuh selalu dibilang, oh Orama tuh garuk banget ya, nikinya tuh paling kejam gitu. Menurut saya biasa, apanya kejam? Ini udah masuk ke Orian saya nih ya. Biasa bro, serius nih. Biasa kok, apanya kejam? Apanya kejam? Biasa aja menurutku. Serius, ini buat kalian yang bilang Orama garuk, cupu serius.